יעצט האלט מען דף ס' עמוד א', פאר שורות פון אויבן, בשלמא לרבי יהודה. זעקס שורות פון אויבן, בשלמא לרבי יהודה. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף בן רבי חנן זכרי' עליו השלום, מאן די חודש'ליכע sponsors, ר' משה ליסאווער מיטן פעטער רבי חמאי שטעקל, לעילוי נשמת זייער זיידע רבי אליעזר בן רבי ישראל אברהם, רבי קלונימוס קלמן בן רבי בנימין עליהם השלום. so, אונז האבן געלערנט נעכטן א מחלוקת צווישן רבי יהודה און רבי יוסי. וויאזוי גייט מען פארשטיין די פסוק אין ספר מלכים, ביום ההוא קידש המלך את תוך החצר, שלמה המלך האט מקדש געווען די floor פון די חצר זאל האבן קדושה, פארוואס האט עס אויסגעפעלט זאל האבן קדושת המזבח? די מחלוקת איז געווען, רבי יהודה האט געלערנט דברים ככתבן, היות די מזבח פון משה רבינו, אדער אפילו פון שלמה וואס איז דעמאלס געווען, איז נישט געווען גענוג גרויס פאר אלע קרבנות פון יענע טאג, האט מען מקדש געווען די קרקע פון די עזרה זאל אויך האבן קדושת המזבח. רבי יוסי האט געזאגט ניין, ס'איז געווען גענוג פלאץ אויפן מזבח, וואס דען האט מען מקדש געווען די חצר? גייט די גמרא מסביר זיין, זאגט די גמרא בשלמא לרבי יהודה פארשטיי איך זייער גוט, היינו דכתיב קידש המלך את תוך החצר, ווייל לשיטתו פארשטיי איך דברים ככתבן אז מרוב ס'איז געווען אזויפיל קרבנות האט שלמה געדארפט מקדש זיין די floor פון די עזרה זאל האבן א דין אזוי ווי די מזבח מ'זאל קענען דארטן שעכטן די קרבנות. אבער אלא לרבי יוסי וואס האלט אז מ'האט נישט מקדש געווען די floor, מאי קידש, וואסערע קידוש האט ער דארט געמאכט, קידוש לבנה, קידוש אויף שבת, וואס האט ער געטון? ענטפערט די גמרא לשיטתו איז די שלמה המלך האט מקדש געווען די חצר בקדושת העזרה פארוואס? פשוט צוגעגרייט אזוי ווי מען באנייט א foundation פאר א בית מדרש, מען מאכט א הנחת אבן הפינה, יא וואס טוט מען? מען באנייט עס מען מאכט עס גרייט פאר די קדושה, האט ער צוגעגרייט די floor להעמיד בה המזבח, היות די מזבח איז געווען סאך גרעסער פון די פריערדיגע האט מען געדארפט הייליגען די floor אונטער דעם ס'זאל זיין גרייט. זאגט די גמרא בשלמא לרבי יוסי וואס האלט אז די מזבח וואס שלמה האט געמאכט איז געווען גענוג גרויס פאר אלע קרבנות, אבער די מזבח הנחושת פון משה איז געווען סאך קלענער, היינו דכתיב פארשטיי איך וואס שטייט אין פסוק כי מזבח הנחושת אשר לפני ה' קטן מהאכל את העולה ואת המנחה ס'איז נישט געווען גענוג גרויס, היות משה רבינו'ס מזבח איז געווען סאך קלענער האט שלמה געדארפט מאכן אה יעצט גייט זיין א גרויסע מזבח פול מיט שטיינער. אבער אלא רבי יהודה, לויט רבי יהודה, מאי כי מזבח הנחושת קטן? פארוואס איז פשט אז די מזבח הנחושת איז געווען קליין? לשיטתו, אפילו די מזבח אבנים פון שלמה המלך איז נישט געווען גענוג גרויס, מ'האט דאך געדארפט מקדש זיין די floor, so רופסט אן אים א midget בשעת דו אליינס קענסט נישט reach ן די counter אויך נישט, טאמער ס'איז געווען צו קליין האסט געדארפט מקדש זיין די floor, וואס מאכסטו חוזק פון זיין קליינקייט? גמרא הכי קאמר, רבי יהודה האט געמיינט צו זאגן מזבח אבנים שעשה שלמה תחת מזבח הנחושת קטן הוה, די מזבח וואס שלמה האט געמאכט פון שטיינער וואס איז געווען במקום די מזבח הנחושת איז געווען קליין, אין other words באמת רעדט מען וועגן מזבח אבנים פון שלמה, ס'איז געווען קטן מהיכל, אבער איך רוף עס אן מזבח הנחושת ווייל דאס איז געווען די ממלא מקום פון די מזבח הנחושת, this was the replacement פון מזבח הנחושת, ווען די פסוק זאגט מזבח הנחושת איז געווען קליין, מיינט מען נישט משה רבינו'ס מזבח, נאר מען מיינט שלמה'ס מזבח, נאר even though ס'איז געווען פון שטיינער, ס'איז actually געווען, ס'איז געווען געמאכט פון שטיינער, וואס הייסט מזבח הנחושת? על שם די ערשטע מזבח, it was known as די מזבח הנחושת. יא ווען ס'דא די די קאטשעקלאווע רבי פון מאנסי און ער move ט קיין פלעטבוש גייט ער ווייטער הייסט די קאטשעקלאווע רבי פון מאנסי פארוואס איי ער וואוינט דאך אין פלעטבוש על שם זיין אמאל יא וואס? דיין פון ישיבה איז דא אין מאנסי אמת יא so קען זיין דאס איז א קליינע סמך וואס מ'רופט אן ווען מ'זעט א צדיק וואס איז ממלא מקום אבותיו ער איז זיכער נישט אויפן טאטענס וואס? ער איז זיכער נישט אויפן טאטנ'ס מדריגה, אבער מיט דעם אלעם הייסט ער מיט די נאמען, מיט די מיט די נאמען, מיט די title, על שם, ווייל ער גייט ווייטער די מהלך פון די טאטע, איז די מזבח פון שלמה האט אויך געהייסן די מזבח הנחושת, even though ס'איז געווען געמאכט פון שטיין, עס איז נישט געווען געמאכט פון קיין נחושת. so, איז קלאר געווארן די סוגיא, רבי יהודה רבי יוסי קריגן זיך אריין אין די גזירה שווה פון די ווארט רביע רביע. רבי יהודה האט דן געווען מיט די גזירה שווה, ער האט connected די רביע רביע פון די מזבח פון יחזקאל צו די מזבח החיצון פון משה רבינו, און מ'האט צוגעגליכן די לענג און די ברייט פון each מזבח. רבי יוסי האט געלערנט די גזירה שווה פון די מזבח הפנימי פון משה צו די מזבח החיצון פון משה, און מ'האט גערעדט וועגן די הויעכקייט פון איינס צום צווייטן. די גמרא איז מסביר וואס איז די מחלוקת גע base ט אויף, במאי פליגי? מאי סבר רבי יהודה האט געהאלטן דנין חוץ מחוץ, איך גיי צוגלייכן צוויי מזבחות וואס שטייען אינדרויסן, ואין דנין חוץ מפנים, איך גיי נישט נעמען איינס פון אינעווייניג און connect ן צו איינס אינדרויסן, so די מזבח החיצון פון משה און מזבח החיצון פון יחזקאל, ביידע זענען די זעלבע פלאץ אין די עזרה, אינדרויסן פון די היכל, ממילא האט ער געפילט דאס איז די right connection, ווען איך דארף טרעפן א common denominator, זיי זענען גלייך, נישט פון די מזבח הפנימי that's very different וואס איז inside אין די עזרה, אין די היכל. און מעשה האט רבי יוסי געהאלטן דנין כלי מכלי ואין דנין כלי מבנין. די מזבח הנחושת פון משה רבינו was a portable thing, מ'האט עס געקענט אויפהייבן, מ'האט עס געקענט ארומרוקן, מ'האט עס געקענט, ביידע זענען כלים. ווייל פארוואס זיי זענען נישט connected צו די ground, מ'קען עס ארומרוקן, so ממילא וויל איך צוגלייכן איינס צום צווייטן, so מזבח הפנימי פון משה און די מזבח הנחושת פון משה, ביידע זענען געווען כלים, אבער גלייך עס נישט צו צום מזבח פון יחזקאל וואס איז געווען אינדרויסן וואס איז געווען פול מיט שטיינער that was so heavy it wasn't possible to move it, ס'איז געווען אריינגעבויט אין די ערד, נישט פון דעם רעדט מען. so מ'רעדט וועגן צוויי שיטות, מ'רעדט וועגן צוויי שיטות פון די הויכקייט פון די מזבח, סיי די הויכקייט סיי די לענג פון די מזבח, אבער לאמיר רעדן פון די הויכקייט פאר ס'פשוט לאמיר זיך אריינלייגן אין reality וויאזוי ס'האט אויסגעזען, לויט רבי יהודה קומט אויס איז עס געווען הויך דריי אמות, approximately six feet, so לויט רבי יוסי איז עס געווען צען אמות וואס איז 20 פיס, so בשלמא לויט רבי יהודה פארשטיי מיר, אונז ווייסן דאך ס'איז געווען שטאנגען מ'זאל עס קענען רוקן, so טאמער איז געווען הויך זעקס פיס, לאמיר זאגן די שטאנגען זענען נישט געווען אויפן שפיץ, ס'איז געווען בערך ביי פיר פיס צו ביי פינף פיס, אפאר געבויטע חברה וואלטן עס געקענט טראגן, not so hard. אבער לויט רבי יוסי, ס'איז געווען הויך צען אמות, 20 פיס הויך, ווי אזוי איז איז שייך מ'זאל עס, אדער ווי אזוי איז שייך עס צו טראגן? לאמיר זאגן א אמת, די שטעקנס זענען געווען אינמיטן אפילו. אפילו א מענטש, א נארמאלע מענטש איז הויך דריי אמות, לאמיר זאגן א six footer, ווי אזוי האט מען עס ארומגערוקט? גייט מען זאגן אז זיי זענען געשטאנען אויף wagons און מ'האט עס געטראגן שטייענדיג אויף wagons, עס איז געווען אין די לופט, ס'איז שווער אזוי צו פארשטיין. וואס? so רבי דוד שמואל האט צוגעצייכנט א גמרא אין שבת דף צדיק בית עמוד א', עמוד בית, כ'מיין עמוד בית, אז דא איין שיטה וואס האלט אז נישט נאר משה רבינו איז געווען הויך צען אמות, נאר אלע לוויים זענען געווען הויך צען אמות. so ווען זיי האבן דאך געטראגן די ארון, די זיי האבן געטראגן די מזבחות, זיי זענען געווען די נושאים, די חפצים הקדושים, די הייליגע זאכן, אויב אזוי קען עס שטימען, אבער otherwise מוז מען זאגן לכאורה אז זיי זענען געשטאנען אויף א וואגן בשעת מען האט עס געטראגן, אנישט, they didn't reach it, ס'איז נישט שייך במציאות. okay, רבי יהודה האט געזאגט לגבי די floor פון די עזרה, אמר רבא, אפילו רבי יהודה זאגט אז די floor האט מען געהייליגט, מודה רבי יהודה בדמים, מען האט שוין געהאט די גמרא דערמאנט אין י"ט עמוד א', in other words even though רבי יהודה האלט אז די גאנצע עזרה האט קדושת המזבח, דאס איז נישט לגבי, דאס איז נאר לגבי מקטיר זיין די אימורים, מען קען דארטן דעמפן די קרבנות, אבער ער איז מודה אז שפריצן בלוט דארטן, דאס קענסטו נישט טון. וויאזוי ווייסטו? דתניא וואס מ'לערנט אין א ברייתא שטייט לגבי די קרבן פסח אונז האבן שוין אויך געהאט צוגעברענגט, רבי יהודה אומר רבי יהודה זאגט נאכדעם וואס מ'האט געענדיגט אלע פסחים איז געווען אזוי פיל בלוט יא מיליאנען אידן האבן געברענגט קרבנות, כוס אחד היה מ'האט מורא אפשר האט איינער נישט געשפריצט די בלוט איינער האט מען אפשר פארגעסן, כהנים זריזין הן but פון אזויפיל מענטשן מאכט זיך א טעות א מענטש איז נאר א מענטש איז כוס אחד היה ממלא מדם התערובת he dipped אין א כלי פון די דם התערובת פון די floor וואס איז געווען אויסגעמישט פון אלע פסחים ושפכו על גבי המזבח און ער האט דאס געשפריצט אויף די מזבח אזוי ווי די דין פון שפריצן די בלוט פון קרבן פסח, פארוואס? ווייל קען זיין, שמא ישפך דמו של אחת מהן, קען זיין איינעמס בלוט האט זיך אויסגעגאסן פאר מ'האט עס געשפריצט אויפן מזבח, נמצאו זה מכשירין מיט דעם האט ער גע'כשר'ט יעדע איינעם, מ'האט יוצא געווען, we're good. אבער אי סלקא דעתך סבר רבי יהודה כולה עזרה מוקדשא, אבער אויב לויט רבי יהודה, די גאנצע עזרה, די גאנצע floor, האט די דין פון די מזבח אפילו פאר שפריצן בלוט, וואס דארפסטו שפריצן אויף די מזבח? הא איתעבידא ליה מצוותא, מ'האט שוין מקיים געווען די מצוה, די בלוט ליגט דארט אויף די floor, די בלוט איז די מזבח, וואס דארפסטו שפריצן נאכאמאל אויף די מזבח? אויף די, אלא מאי גייסטו מיר זאגן אז רבי יהודה איז מודה אז לגבי בלוט, וויל די גמרא יעצט זאגן, איז די floor נישט גענוג הייליג, ס'איז גענוג פאר דעמפן די קרבנות, אבער נישט צו שפריצן די בלוט. זאגט די גמרא וואס שלמה טויב האט דא געוואלט ענטפערן, דער מ'זעט זיין בקיאות, ער לערנט א האלבע טאג, זאגט די גמרא ודילמא משום דקסבר שפיכה מכח האדם בעינן, מ'דארף האבן עפעס א זריקה, א מעשה גברא, ממילא די בלוט וואס האט זיך אליינס אויסגעגאסן, האסט נישט מקיים געווען מיט די מצוה זריקה, טאמער די כהן האט עס געשפריצט אויף די floor, קען זיין ער האט יוצא געווען, אנדערש ווי רבא זאגט, האסט נישט קיין ראיה ס'מוז זיין, אבער at least ס'דארף זיין אויפן מזבח, כ'וויל זיך אפשטעלן איך האב דא א גוטע פריינט וואס איז היינט אריינגעקומען שוין לאנג נישטא געווען, it means a lot to me, greatly appreciate, אבער על כל פנים ס'דארף זיין מכח גברא, די מענטש זאל עס טון, אויב אזוי פון דעם קומט ארויס אביסל לגבי נטילת ידיים, אויב א מענטש האט נישט קיין כלים מיט וואס צו וואשן די הענט, איז סתם א sink, ער וויל אריינלייגן די הענט אינעווייניג, איז נישט כח גברא. האט ער זיכער נישט יוצא געווען ווען מען דארף האבן נטילת ידיים. אבער לאמיר זאגן ער האט אריינגעלייגט זיינע הענט. עטס מיינטס איך וויל ער זאל קומען, איך מיין ער וויל ער זאל ברענגען וואס ער ברענגט. אבער האט ער זיכער נישט יוצא געווען. אויב האט ער אריינגעלייגט זיינע הענט און ער מאכט אויף די faucet, קענסטו זאגן איז שוין דא כח גברא. but די סתירה של שבת ברענגט עס ווערט געברענגט אין הלכה, די לשון נטילת ידיים מיינט נישט נעמען די הענט. אנטל איז א כלי, מען דארף וואשן די הענט נטילת ידיים מיט א כלי, so you fixed די כח גברא issue, you did not fix די כח פון א כלי, you still have that issue. so גראדע ווען מען ליגט אויף, מען פארט אויף א airplane און מען וואשט זיך דארט אין די בית הכסא, נישט אויף אל על, היינט אין אל על האט מען שוין אריינגעשטעלט קליינע פיצי טעפלעך, אבער די אנדערע airlines איז דאס נישטא, איז דא וואס זאגן אז די sink, since it's a tank, a portable tank that's moving around from America to Israel, קען זיין אז ס'הייסט א כלי, קען זיין מען וועט בדיעבד קענען יוצא זיין. אבער מען פארט אונטערוועגנס אויף די road דא locally, מען גייט צו טאראנטא, איך ווייס, און מען פארט און ס'איז נישטא קיין וואסער, מען גייט אריין אין בית כסא, מען וויל זיך וואשן די הענט, אדער נעם א cup, אדער נעם at least א water bottle, ווייל א water bottle איז נאך אלץ א כלי, א water bottle איז א כלי, האסטו מיט דעם מקיים געווען, you took care of both issues. זאגט די גמרא אם כן, אויב אזוי אז רבי יהודה איז מתיר די זריקה אויף די floor נאר האט מורא קען זיין די בלוט איז נישט, האט נישט מקיים געווען די שפיכה מכח אדם, נישקו ליה, הייב אויף די בלוט פון די floor, ונישפוך ליה אדוכתא, גיס עס אויס גלייך אויף די floor, די floor האט א דין מזבח, הייב עס אויף, דאס כח גברא, אויף די floor ארויף, פארוואס זאגט רבי יהודה דארף שפריצן אויף די מזבח אליינס, וואס פעלט אויס די מזבח? אלא מאי גייט מוזן זאגן רבי יהודה איז מודה די בלוט דארף זיין אויף די מזבח אליינס אזוי ווי רבא האט געזאגט ס'גוט פאר מקטיר זיין די floor אבער נישט צו שפריצן, זאגט די גמרא ודילמא קען זיין ניין פארוואס דארף מען שפריצן נישט אויף די floor ווייל משום דבעינן מצוה מן המובחר בית המקדש we do everything according to code it should be perfect די עיקר זריקה לכתחילה איז אויף די מזבח נישט אויף די floor. אויב אזוי בדיעבד וואלט איך יוצא געווען אפילו אויף די floor, אבער נישט אליבא דרבא, לויט רבא בין איך נאר יוצא אויף די מזבח אליינס. סאו זעט מען דא, even though מ'רעדט דא פון די שפריצן איז קען זיין ער האט נישט געשפריצט די בלוט, right? Maybe maybe האט מען נישט געשפריצט די בלוט אויפן פלאץ, ס'איז סתם א ספק טאמער מ'דארף עס טון אדער נישט, ס'איז basically א הידור. סאו די מהרש"ם וויל ברענגען א ראיה פון דא, אז ווען א מענטש טוט עפעס א דבר מספק, דארף עס נאך אלץ זיין perfectly. ביסט מסופק טאמער האסט יא, דארפסט נאך אלץ טון מיט אלע דינים, זאג נישט אה ס'איז נאר א ספק, טאמער ס'איז א ספק קען זיין אז מ'זעט דא פון די גמרא, ס'איז נאר א ספק מ'דארף עס טון אויפן מזבח. אויב אזוי איז זיכער ווען א מענטש טוט עפעס נישט וועגן א ספק, נאר וועגן, לאמיר זאגן ס'איז דא א קליינע חיוב, לאמיר זאגן חינוך, אדער סתם מ'וויל מקיים זיין א מצוה מן המובחר אנצינדן א לעכטל יעדע נאכט פון חנוכה, יא אדער די ראש הבית לאמיר זאגן האט שוין אנגעצינדן די חנוכה לעכט, יעצט ווילן די אנדערע מענטשן אויך אנצינדן, ס'איז נאר א הידור מצוה. גייט צו מהדרין מן המהדרין, אויב אזוי איז נאך אלץ דא א חיוב עס צו טון בהידור, אויב אזוי דער וואס איז נישט דער ראש הבית זאל אויך צולייגן יעדן טאג ווייל מען דארף טון א זאך עקסטרע אויך בהידור. נאר אפילו לגבי חינוך, לאמיר זאגן גאר קליינע קינדער וועט מען צינדן לעכט, אבער א decent size יונגל קען זיין עס איז ריכטיג צו צינדן מיט מיט oil, ווייל ס'דארף זיין אפילו ס'איז א שוואכערע מצוה אבער ס'איז נאך אלץ דא ס'זאל זיין בהידור. רבי דוד שמידל האט געזאגט אז זיינע גרעסערע קינדער קויפט ער, אין באבוב מאכט מען דאך אליינס די קנויטן, מען ארבעט אריין מיט די קנויטן, נישט יעדער איינער טוט עס, איך ווייס איינער וואס טוט עס נישט, אבער איך וויל נישט ס'דא מענטשן וואס טוען עס יא, איז אבער פאר די קינדער קויפט ער די גרייטע לעכט, פארוואס? ווייל ס'דארף זיין oil, צו פאטשקענען מיט די מיט די קנויטן זוכט ער נישט, אבער כאטשיג ס'זאל זיין oil אלס די הידור מצוה, now די reason פארוואס מען טוט נישט קיין הידור מצוה. כ'קען פרעגן יענעמ'ס זון צו יענער טוט עס אדער נישט. קענסטו פרעגן. שכוח פאר break. על כל פנים, די reason פארוואס מען טוט נישט די הידור מצוה לגבי די פרויען אויך, אז די פרויען זאלן אליינס אנצינדן, אזוי ווי אלע אנדערע בני בית, אפשר איז דאס אויך א חלק פון דער הידור מצוה, ברענגט שוין דער חתם סופר, היות די מקור אז מ'זאל, די original דין איז געווען, מען זאל צינדן חנוכה לעכט outside, און כל כבידה בת מלך פנימה די פרויען זאלן זיך נישט דרייען אינדרויסן, איז נישט מן הצניעות די פרויען זאלן צינדן outside, ממילא איז די original מצוה שוין געווען פרויען זענען excluded פון דעם, ממילא there is no reason אז זיי זאלן צינדן אינעווייניג בשעת ס'איז דא אנדערע מענטשן וואס צינדן, אבער טאמער איז דא א פרוי אליינס איז זי מחיוב צו צינדן just like א מאן. Now היות מוצאי שבת איז שוין כ"ה אייר און חודש האלט מען שוין שלשים יום קודם החג, איז זייער זייער פאסיג פארוואס אונז רעדן וועגן דעם. יא. האלטס וועגן די ice cream. אמר רבי אלעזר, מזבח שנפגם, די מזבח that was chipped, אין אוכלים בגינו שירי מנחה. ס'איז נישט נאר, אונז האבן געהאט וועגן שעכטן די קרבנות פאר מזבח איז chipped, נאר אפילו עסן די קרבן מנחה קען מען אויך נישט ווילאנג די מזבח איז chipped. וויאזוי נעמט מען דאס ארויס? שנאמר ווייל ס'שטייט אין פסוק, קחו את המנחה נעמסט די מנחה ואכלוה מצות, אצל המזבח, די תורה לינקט די מנחה צו די מזבח, ווייל וכי די אצל המזבח אכלוה מ'האט דווקא געגעסן די מנחה דווקא ביי די קרבן דווקא ביי די מזבח, און די גאנצע עזרה איז כשר אויף דעם, שטייט אין פסוק בחצר אוהל מועד יאכלוה די גאנצע חצר איז גוט, וואס אלא נאר וואס וואס מיינט די ווארט אצל, נאר וועגן די מזבח, בזמן שהוא שלם, בשעת די מזבח איז אין service ס'איז גאנץ, ולא בזמן שהוא חסר נישט טאמער ס'פעלט עפעס, דעמאלס קען מען עס נישט נוצן, דעמאלס קען מען נישט עסן די קרבן מנחה. זאגט רבי אשר, איך זעה טאקע א מקור אז שירי מנחה איז תלוי במזבח, דא זעה איך האסט א פסוק טאקע, אבער קדשי קדשים מנלן, החטאת און האשם, וויאזוי ווייסטו אז מען קען נישט עסן די פלייש אין די עזרה נאר בשעת די מזבח איז גאנץ? תלמוד לומר שטייט אין פסוק ביי די קרבן מנחה, כי קודש קדשים היא, לערן איך ארויס א גזירה שווה פון מנחה צו די אנדערע קדשים, אזוי ווי די מנחה קען מען נאר ווען די מזבח איז גאנץ, אזוי אויך אלע אנדערע קדשי קדשים איז אויך נאר ווען די מזבח איז גאנץ. Okay, קדשי קדשים you took care of. אבער קדשים קלים, א שלמים, מנין, וויאזוי ווייסטו אז מ'קען עס נישט עסן שלמים נאר בזמן וואס די בית המקדש איז גאנץ? אמר אביי, אתיא מדרשא דרבי יוסי, רבי יוסי האט געזאגט א beautiful דרשה, ער ברענגט א ברייתא, די ברייתא רעדט דארט וועגן א בכור. און די בכור איז קדשים קלים, דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, רבי יוסי אומר, שלושה דברים משום שלושה זקנים, ער האט נאכגעזאגט, רשי זאגט סמך עמוד בית, אז ס'געווען ער געהאט דריי members each one connected צו א אנדערע זקן א אנדערע גדול, וזה די following הלכה אחד מהן איז געווען איינער פון די דריי, און רבי ישמעאל אומר רבי ישמעאל האט געזאגט די הלכה, די אנדערע צוויי זענען וואס רבי יוסי האט געזאגט איז געווען רבי עקיבא און בן עזאי, מען ברענגט עס אין אנדערע פלעצער אבער כמובן אונז גיימיר רעדן מיט רבי ישמעאל'ס מימרא איינער פון די דריי. יכול איך וואלט געוואלט מיינען ווען נישט דער לימוד וואס מען גייט דא צוברענגען, יעלה אדם מעשר שני לירושלים ויאכלנו, א מענטש זאל היינטיגע צייטן גיין קיין ירושלים און עסט דארט מעשר שני אן קיין פדיון, אזוי ווי ווען די בית המקדש איז געשטאנען בזמן הזה נאך די חורבן. נאר פאר מען גייט ווייטער, דער חינוך ברענגט די reason וואס איז פשט פון די מעשר שני פארוואס מען האט זיך געדארפט ארויפנעמען קיין ירושלים, זאגט ער לאמיר זיך אריינשטעלן אין די דעמאלסטיגע מצב, האסט א farmer דארט אין צפת, האט acres און acres פון פרוכט, ער דארף עס נעמען קיין ירושלים, גייט אנרופן זיין זון, האלא, 18 יעריגע בחור, האסט שוין license? זייער גוט, load up די truck און גיי נעם עס קיין ירושלים. מען דארף עס געבן טיילן עסן פארן עולם, גייען קומען תלמידי חכמים, מען גייט פארברענגען אין תורה, ער וועט זען די עבודה אין ירושלים, ער וועט זען וואס מיינט א ירושלימ'ער ערליכע איד, ער גייט זיך צולערנען, ער וועט אריינגיין אין ישיבה אביסל, ער וועט לערנען אין כולל אפאר שעה אין טאג, ער וועט זיך אויסלערנען און ער וועט צוריק ברענגען די תורה צוריק קיין צפת, אזוי שלא ישתכח תורה מישראל, וועט מען פארשפרייטן תורה, so קום דריי דיך ביי די headquarters, דריי דיך ביי די צדיקים, אזוי וועסטו האבן א השפעה און צוריק ברענגען אהיים. אבער זאגט די גמרא לכאורה ודין לכאורה. דאס איז איין reason, די אנדערע reason איז צו ברענגען 20 percent ביזנעס אין ירושלים. מען זאל טיילן, נישט טוען ביזנעס, נאר מען זאל טיילן פארן עולם אין ירושלים. אדער ווען דו לייגסט עס אויס. okay, but סתם אזוי, ס'איז געווען חלוקות דארטן פון truck loads פון עסן. יא. יא, זאגט די גמרא ודין לכאורה קען מען ברענגען א ראיה אז מ'קען נישט עסן קיין מעשר שני בירושלים בזמן הזה, פארוואס? ווייל בכור טעון הבאת מקום, בכור דארף מען ברענגען קיין ירושלים און עסן דארטן, און מעשר, מעשר שני אויך, טעון הבאת מקום דארף מען אויך ברענגען קיין ירושלים, מה בכור אינו נוהג אלא בפני הבית, דווקא בזמן שבית המקדש קיים, נישט בזמן הזה, אף מעשר אינו אלא בפני הבית. לכאורה האט דאך צוגעגליכן צו בכור, אבער לכאורה קען מען עס אפפרעגן, ווייל מה לבכור דאס something unique וואס ס'דארף האבן די מזבח, שכן טעון מתן דמים ואימורים לגבי מזבח, מ'דארף שפריצן די בלוט אויף די מזבח, that's why it's connected, טאמער די מזבח איז נישטא קענסטו עס נישט עסן, מה שאין כן מעשר שני איז נישטא קיין בלוט וואס צו לייגן אויף די מזבח, נישטא קיין אימורים פאר די מזבח, קען זיין אפילו די בית המקדש איז נישטא קען מען עס אויך ארויפנעמען קיין ירושלים און דארטן עסן. זאגט די גמרא ביכורים יוכיחו, ביכורים even though ס'דארף אויך ברענגען צו ירושלים, אבער ס'דארף נישט האבן קיין בלוט אויף די מזבח, מיט דעם אלעם איז עס נאר נוגע בשעת די בית המקדש שטייט, ווייל די פסוק זאגט והניחו לפני ה' לפני מזבח ה' אלוקיך, איז נאר ביי די מזבח דארף מען עס לייגן, לערן איך ארויס פון דא אז מעשר שני זאל אויך נאר זיין נאר בפני הבית, even though ס'איז נישטא קיין מתן דם אדער אימורים פאר די מזבח. און ממילא ווען ס'נישטא קיין מזבח, קענסטו נישט מקיים זיין די הנחה פון אראפלייגן די ביכורים דארטן, טאר מען עס נישט עסן. מה שאין כן מעשר שני, וואס דארף נישט האבן קיין הנחה special ביי די מזבח, ס'איז גענוג ארויפצונעמען צו ירושלים, קען זיין מ'קען עס ארויפנעמען אפילו היינטיגע צייטן as well, תלמוד לומר שטייט אין פסוק והבאתם שמה עולותיכם וגומר וזבחיכם ואת מעשרותיכם ובכורות בקרכם וצאנכם ואכלתם שם לפני ה' אלוקיכם. so האט די פסוק דא צוגעגליכן מקיש מעשר לבכור, האט צוגעגליכן מעשר שני צו בכור, מה בכור אינו אלא בפני הבית, נישט בזמן הזה, אף מעשר אינו אלא בפני הבית, נישט בזמן הזה. so קודם האט מען געלערנט מעשר שני פון בכור דורך א בנין אב, און מ'האט עס אפגעפרעגט דורך א סברה, יעצט גייט מען עס ארויסלערנען פון א היקש און אין משיבין על היקש, so it's solid, it's in cement, there is nothing you can do with it, it's קלאר. קומט אויס קלאר פון די ברייתא א בכור קען איך נישט עסן נאר בזמן שבית המקדש קיים, בשעת ס'איז דא א מזבח, און די גמרא גייט באלד מבאר זיין ווי איז די דין, וואס איז די מקור צו די הלכה. האט אביי, דאס איז וואס אביי האט געזאגט סוף עמוד א', אז פון די דרשה פון רבי יוסי בשם רבי ישמעאל קען איך ארויסלערנען אז אפילו קדשים קלים קען מען נאר עסן ווען די מזבח איז גאנץ, נישט ווען ס'איז דא א chip אדער די מזבח איז out of service. נאר back to רבי ישמעאל, ער זאגט מ'קען נישט ארויסלערנען מעשר שני פון בכור אדער ביכורים דורך א מה מצינו ווייל each one האט א צד חמור וואס איז נישט applicable צו מעשר שני, ממילא דארפסטו ארויסלערנען די דין פון מעשר שני דורך א היקש פון בכור. פרעגט די גמרא וניהדר דינא, we should go back, let's circle back, ווען רבי ישמעאל האט געזאגט מה לביכורים שכן טעונין הנחה מ'דארף עס לייגן אויף די מזבח, קען צו זאגן בכור יוכיח, מ'דארף עס נישט לייגן ביי די מזבח, און מיט דעם אלעם קען מען עס נאר עסן בפני הבית. יעצט אויב גייסטו אפפרעגן די קשיא מה לבכור ווייל מ'דארף לייגן בלוט און אימורים אויף די מזבח, זאג קוק אויף ביכורים, ביכורים יוכיחו, און מ'זאל גיין back and forth, און היות each פון זיי דארף האבן די מזבח somewhat, קומט אויס די connection צו די מזבח וואס יעדער איינער האט פאר זיך איז נישט די reason פארוואס מ'טאר עס נישט עסן בזמן הזה. אויב אזוי וניתו בה מהצד זאל מען ארויסלערנען די דין פון מעשר שני אז מ'קען עס נישט עסן בירושלים בזמן הזה פון א צד השווה צווישן ביידע, צווישן בכור און ביכורים. each פון זיי קען איך טאקע נישט ארויסלערנען נישט פון ביכורים אליינס נישט פון בכור אליינס, אבער פון די צד השווה פון ביידע אז מ'דארף עס ברענגען צו ירושלים און דאס איז גורם אז מ'קען עס נאר עסן בפני הבית. לערן ארויס אז מעשר שני וואס מ'דארף אויך ברענגען צו ירושלים איז דווקא בזמן שבית המקדש קיים. היות איך קען ארויסלערנען די איסור אויף די אופן, פארוואס האט רבי ישמעאל געדארפט האבן א היקש? כ'האב דא א beautiful בנין אב combined פון בכור מיט מיט בכור מיט ביכורים. זאגט די גמרא איך דארף האבן די היקש משום דאיכא למיפרך. למעשה קען איך אפפרעגן די צד השווה די בנין אב. ווייל מה לצד השווה שבהן each one in its own fashion, each one in its own flavor, שכן יש בהן צד מזבח, ביידע דארפן האבן א מזבח, די בכור דארף האבן די מתן דם און די אימורים אויף די מזבח, די ביכורים דארף מען אראפלייגן פאר די מזבח, אויב אזוי קען איך זאגן אז די די combined זאך איז די common denominator איז ס'דארף זיין עפעס מיט די מזבח, מה שאין כן מעשר שני וואס האט נישט גארנישט ס'איז no connection צו די מזבח, קען איך נישט ארויסלערנען אז ס'זאל זיין אסור בזמן הזה, פארדעם האט רבי ישמעאל געזאגט אה איך האב א היקש און מ'דארף צוקומען צו די היקש. so פון רבי ישמעאל'ס ווערטער קומט אויס. בכור קען מען נישט עסן בזמן הזה, איך קען עס נאר האבן בפני הבית, און פון דא האב איך ארויסגעלערנט מיט א היקש צו מעשר שני. פרעגט די גמרא מאי קסבר, וואס האט רבי שמעון געהאלטן וואס וועגן דעם האט ער ארויסגעלערנט אז ס'איז אסור צו עסן בכור בזמן הזה, און מעשר שני איז ער האט א ספק, בכור איז זיכער אסור, מעשר שני איז ער נאך אלץ מסופק. אי קסבר קדושה ראשונה קידשה לשעתה וקידשה לעתיד לבוא, אויב ער האלט אז ווען דער אייבערשטער האט געהייליגט ירושלים מיט די בית המקדש, it was בשעת די בית המקדש איז געשטאנען און לעתיד לבוא אויף אלעמאל, אפילו נאך די חורבן, דעמאלס פארוואס זאל זיין מעשר שני different? פארוואס איז זיין שאלה וועגן מעשר שני? היות די מקום המקדש בלייבט מיט די קדושה בזמן הזה, ס'קידשה לעתיד לבוא, איז נאך אלץ לפני השם אלוקיך, so ברענג מעשר שני אפילו בזמן הזה as well. אדער קען זיין, האסט חרוב געמאכט די חומה פון ירושלים, הייסט עס נישט לפני השם אלוקיך. but אויב דו האלטסט אזוי איז נישטא קיין ספק ביי מעשר שני. ס'איז קלאר מ'מעג עס עסן אין ירושלים און נאך מער אפילו בכור נמי, אפילו א בכור זאלסטו אויך קענען היינטיגע צייטן עסן אין ירושלים, ווייל לויט די דעה וואס האלט אז קדושת המקדש איז לעתיד לבוא, ס'איז אויף אלעמאל אפילו בזמן הזה, קען מען מקריב זיין קרבנות היינטיגע צייטן, עסן אין ירושלים even though ס'איז נישטא קיין בית המקדש, ס'איז הייליג, די גמרא זאגט אזוי אין מגילה דף י עמוד א', אויב אזוי וויאזוי קען רבי ישמעאל ארויסנעמען מיט א דבר פשוט בכור איז אינו נאכל בזמן הזה, און ער וויל דן זיין מעשר שני פון דעם, that's a given, ווער זאגט? יעצט ואי קסבר אויב ער האלט אז קדושה ראשונה פון דעמאלס איז נאר געווען בזמן שבית המקדש קיים ולא קידשה לעתיד לבוא ס'איז נישט automatic ס'בלייבט נישט אויף אלעמאל, קומט אויס יעצט ווען די בית המקדש איז חרוב געווארן און נישטא די קדושה, דעמאלס לאמיר מסביר זיין די שאלה לגבי מעשר שני, הייסט ירושלים לפני ה' אלקיך אפילו ס'נישטא דארטן די קדושה, אויב אזוי קען איך עסן מעשר שני אפילו היינטיגע צייטן ווייל כ'דארף נישט האבן קיין special עבודה ביי די בית המקדש, אדער קען זיין די קדושה איז בטל געווארן, הייסט נישט ירושלים לפני ה' אלקיך איז no point צו ברענגען צו ירושלים. אבער if that's his שאלה, פארוואס האט ער נאר געהאט א ספק לגבי מעשר שני? אפילו בכור נמי תיבעי, פרעגט די שאלה אפילו לגבי בכור היינטיגע צייטן, די בכור לאמיר זאגן אויף א certain פארווארפענע circumstance, not so common, נישט אזוי שייך במציאות, אבער לאמיר זאגן, די בכור דארף האבן קדושת ירושלים אליינס, דארף נישט האבן קיין קדושת המקדש. לאמיר זאגן מ'רעדט וועגן א בכור וואס מ'האט שוין געשפריצט די בלוט, מ'האט שוין מקריב געווען די אימורים, so די עבודה was done, און דעמאלטס איז געשען די חורבן. די כהן האט נאכנישט געקענט עסן די פלייש ביז די חורבן, so יעצט די בית מקדש איז מער נישט דא, מ'האט אבער שוין געטון די עבודה. לאמיר יעצט רעדן וועגן די פלייש אליינס, לכאורה ס'איז ממש אזוי ווי מעשר שני, it has no connection צו די בית המקדש, it's ready to eat, מעג מען עס עסן אדער נישט? פארוואס האט רבי ישמעאל אנגענומען מיט א פשטות אז יעדע בכור no matter how across the board איז אסור באכילה בזמן הזה, עס איז נישטא קיין שום שאלה אויב מ'מעג עס עסן אין ירושלים אויף אזא אופן. אמר רב הונא לעולם קסבר באמת האלט רבי ישמעאל אז קדושת הבית המקדש איז קידשה לשעתה ולא קידשה לעתיד לבוא, ס'איז נישט אויף היינטיגע צייטן. והכא במאי עסקינן, בבכור שנזרק דמו קודם חורבן הבית, מ'האט שוין געשפריצט די בלוט און מקריב געווען די אימורים פאר די חורבן, וחזר הבית ועדיין בשרו קיים. די וחרב הבית ועדיין בשרו קיים, בית מקדש איז חרוב געווארן, so אויף אזא פאל רעדט מען נישט לגבי די עבודה פון א קרבן פון א בכור, that was done already, נאר מ'רעדט וועגן עסן די פלייש אין ירושלים נאך די חורבן אזוי ווי מ'האט געשמועסט אויבן, און מיט דעם אלעם איז קלאר פאר רבי ישמעאל אז מ'קען נישט עסן די בכור בזמן הזה, even though ער האט געהאט א ספק ביי מעשר שני, פארוואס? דאיתקש בשרו לדמו, מען האט צוגעגליכן די עסן די פלייש צו שפריצן די בלוט, עס שטייט ביי די פרשה פון די מתנות כהונה, אך בכור את דמם תזרוק על המזבח ובשרם יהיה לך, עס האט connected די עסן די פלייש צו די שפריצן די בלוט אויף די מזבח, פון די היקש לערן איך ארויס, מה דמו במזבח, אזוי ווי שפריצן די בלוט קענסטו נאר ווען די מזבח איז אין service, ס'איז נישטא קיין מזבח שפריצט מען נישט קיין בלוט, אף בשרו במזבח, אזוי אויך עסן די פלייש איז אויך תלוי אין די מזבח'ס status. אויב איז נישטא קיין מזבח און מ'קען נישט שפריצן די בלוט, קענסטו נישט עסן די פלייש אפילו מ'האט שוין געשפריצט די בלוט דא. למעשה איז יעצט נישטא קיין מזבח קענסטו נישט עסן די פלייש. און איינמאל כ'האב געלערנט פון די היקש אז ס'דא א איסור צו עסן פלייש פון א בכור אין ירושלים בזמן הזה, אתי מעשר ויליף בכור, קומט מעשר שני איך לערן ארויס זיין דין פון בכור דורך די היקש פון מעשר שני צו די בכור אזוי האט מען געלערנט אויבן, אזוי ווי א בכור קען מען נאר עסן בפני הבית בזמן ס'איז דא א מזבח. אזוי אויך מעשר שני קען איך נאר עסן בפני הבית און נישט בזמן הזה. קומט אויס די לימוד גייט פון דם בכור דורך א היקש צו די פלייש, פון די פלייש לערן איך ארויס א היקש צו מעשר שני. פרעגט מרן אונז האבן דאך א אלטע כלל וכי אומרים דבר הלמד בהיקש חוזר ומלמד בהיקש, מ'רעדט דאך וועגן קדשים, קדשים קען מען נישט נוצן א היקש צוויי מאל, די פלייש פון א בכור אליינס לערן איך ארויס פון א היקש פון זיין בלוט פון א בכור, וויאזוי קען רבי ישמעאל ארויסלערנען א היקש אויף מעשר שני ארויס פון די פלייש? זאגט די גמרא מעשר דגן חולין הוא, און היות ביי חולין איז נישטא די כלל דבר הלמד מהיקש קען מען נישט איבערנוצן, ס'איז נאר א כלל exclusive פאר קדשים, אויב אזוי קען איך ארויסלערנען מעשר שני פון בכור. זאגט די גמרא הניחא למאן דאמר, אונז האבן געהאט א מחלוקת דף נ עמוד א', לגבי די כלל פון קדשים, דבר הלמד בהיקש קען מען נישט נוצן נאכאמאל פאר נאך א היקש, איך גיי בתר למד אזלינן, איך גיי נאך די צווייטע, די תלמיד דא, דא איז די תלמיד, די מעשר שני, ער איז די second half פון די לימוד, די צווייטע היקש, אויב איז ער חולין, that's considered א חולין לימוד, קענסטו יא נוצן א היקש צוויי מאל, so we're good, די ערשטע לימוד איז טאקע פון קדשים, די צווייטע לימוד איז פון חולין, not a issue. אבער אלא למאן דאמר בתר מלמד אזלינן, איך גיי נאך די original one, און אויב די מלמד ביי די ערשטע היקש איז געווען ביי קדשים, קענסטו שוין נישט איבערנוצן, די ערשטע איז דאך דא געווען קדשים. מאי איכא למימר, דער מלמד הראשון דא איז געווען די דם הבכור, ס'איז קדשים. איך לערן ארויס די פלייש פון אים בהיקש, אויכעט קדשים. קענסט נישט ארויסקומען נאכאמאל לערנען נאך א היקש פון מעשר שני even though ער איז נישט קיין קדשים. זאגט די גמרא אז ס'איז נישט קיין צוויי היקשים, ווייל דם ובשר חדא מילתא, מ'רעדט דאך דא וועגן די זעלבע בהמה, די בלוט און די פלייש פון די בהמה, ס'איז איין בהמה, אויב אזוי even נאך האב ארויסגעלערנט די פלייש דורך א היקש צו די בלוט, it's not considered א נייע דין, כ'האב פשוט פארברייטערט די original דין, מ'רעדט וועגן די זעלבע בהמה, אויב אזוי האסטו נאך איין היקש צו נוצן לגבי מעשר שני, it's not a issue. On that note, לאמיר אפשטעלן די recording, גיימיר שוין גיין ווייטער.